Is í Inis Bó Finne suite amach ó chósta iarthuaisceart Chonamara. Níl fiú 200 duine ina gcónaí ann, ach bhí an-dúil riamh againn sa cheol. Má bhí, Dessie O'Halloran eisceachtúil ar fad. Tá stampa dá chuid féin ag Dessie ar an amhrán. One time he said to me, I don't know what all the fuss is about, I can barely talk, let alone sing. One more from Dessie.